Singila a-ita connecté, ala su kpe. Lo gbu gere ti ala tënë ti so ala baa. E hon ngoi ti limo ni. Gbu gere ti ala. Singila a-ita connecté. Akangbi limo ni. Ala kangbi limo so, ala kangbi ni. Ala kangbi ni, ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara. Ndo kue so awa Beafrika alingbi ti duti daa ti ma tënë ti kodro, ala kangbi ni. Kozoni si e to nda ti limo ti e ti laso, e mu na ala singila. Baba, mama, ita, amolenge ti Beafrika, awa Beafrika, e mu na ala singila. Ala baa ndo kue so e yeke daa e lingbi ti vunga sango, ataa e yeke na mbage ti Colmar, na est ti kodro sese ti Poto, e vunga sango. E yeke na ndokua ti kusala ti Kerembese pepe, tënë ti so tongana e yeke fade na ndokua ti kusala ti Kerembese ka ala yeke baa limo ti Kerembese na peko ti e, ngbanga ti so e yo si e yeke vunga sango so, ala kangbi ni. Régis Kangba, ala yeke mingi amolenge ti Beafrika, awa Kerembesois na Kerembesoise, ala kangbi limo so. Mahamat Abdel, mbi zengba mo na mbage ti Lyon, Olivier Onduma na mbage ti Bordeaux, ala kangbi limo so. Ala kangbi ni, ala kangbi ni gbani gbani. Mbi gbu gere ti ala, ala mu na mbi kete ngoi titene mbi nga mbi kangbi ni titene azo ama atënë so e yeke tene. Alingbi e ngbandi tënë na azo pepe, e ngbandi tënë na amolenge ti Beafrika pepe, e ngbandi tënë na zo oko pepe. Atënë ti e ti laso ayeke ngangu. Mbi yeke kangbi kozoni si e to nda ti sango ti e, mbi to nda ti londoro ya ti sango ni, ti pasura ni, ti zi ya ni polele titene ala ma, ala ma ni nzoni. Chemin tracé kangbi ni, ngambe ti mbi kangbi ni ngangu, Abdul Karim Lagos ngambe ti mbi kangbi ni ngangu, ala kangbi, ala kangbi, ala kangbi. Ala tombela atene baa Kerembese asu kpe awe, ala ga, lo zo awe, ala su kpe. Ala londo na ndo kue, Anicet Saraga kangbi ni, ngambe ti mbi, Gypsy Kaingba, Loïc Lonsoy, ala kangbi. Sara lege oko tongana mbi Kerembese, ala kangbi ni. Laso bikua oku, lango ti limo ti e, ngoi ni alingbi awe, e yeke vunga sango. Ala gi be ti ala pepe, nzoni sango ndali ti ala, e yeke londoro ya ni polele, na ala yeke ma ya ni polele, na ala yeke hinga tënë ti ya ni nzoni. Mu na ala singila. Singila. Baba, mama, a-ita, amolenge ti Beafrika, ala so kue ayeke ko kapa. Lakue tongana e tene na ala, e tene baa ngoi ni alingbi awe titene e vunga sango, ala yeke ngba na peko pepe, ala baa laso, mbi kanga kpokia pepe, mbi leke tere ti mbi, mbi yu nzoni kazaka wala nzoni simizi pepe, ayeke ngbanga ti so e yeke na ya ti tambula ti kusala, na tongana e yeke na tambula ti kusala, ndo kue so e yeke daa, alingbi titene e vunga sango, e yeke vunga ni. Eli Musa, singila, kangbi ni, e mu na mo singila. Mbi gbu gere ti ala, ala mu na mbi kete ngoi titene mbi zi azende kete, mbi kiri na mbage ti ala. Singila, singila, singila mingi. Tongana ti so ala baa e tene laso e yeke sara tënë na ndö ti aye kue so alingbi hinga. So na yanga ti mbunzu Poto atene enjeux politiques, sécuritaires et diplomatiques du moment. Na ya ti kodro ti e, tënë ti e si ayeke ngoro na ngoi so na lege ti poroso, na lege ti seduti so ayeke sécurité, na lege ti maingo tere ti kodro ti e na akodro so kue angoro e so ayeke na lege ti alembe ti lo so lo yeke bembe ndo na mbage ti ndokua ti alembe ti kodro ti e. E yeke sara tënë na ndö ni, e yeke sara aussi tënë na ndö ti fini kundu so abaa gigi. Fini aturugu bira so abaa gigi so a iri ni atene Mouvement Populaire pour le Redressement. Mbi sara lani tënë ni, tënë na ndö ti ala na bikua use so ahon. Laso ala kue abaa na ndö ti kerembese ti e, e za dandara ye so a iri ni atene manifeste ti ala. Me ye ni asi tongana nyen? Ye nyen si ayeke si na ya ti kodro ti e si gi aturugu kpale, amolenge ti kodro ayeke bongbi na alege ndenge na ndenge? Ye ni so ayeke nyen? E yeke ge titene e londo ria ti sango si ala ma ni nzoni. Kozoni na e kue tongana ti so lakue e yeke sara ka, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, afomba mbi, awabe Afrika, kozoni na e kue, alingbi e na ala e mu kete ngoi wala peze ngbonga 1 titene e zuku li ti e ndali ti amolenge ti kodro so gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra agbu ala na ngangu, akanga ala na da ti kanga. Aza ala na da ti kanga ndali ti so bango ndo ti ala ayeke oko na lo pepe. Zo tongana Dunda Régis, zo tongana Sekodé, zo tongana Thierry Mbaleyombo, zo tongana turugu ti watongolo oku, ayeke oku pepe, kota kamba so ayeke général Ngaife. E yeke zuku li ti e ndali ti ala. Titene zukungo li so e yeke zuku alingbi ti mu na ala ngangu na ndo so ala yeke daa. Fade asewa ti ala ayeke gue titene ala tene baa lakue tongana kerembese ayeke vunga sango, lo dabe ti lo na ala. Lo vunga sango, lo za ala kozoni na ye kue titene ngangu ti lo so ayeke ve ti ye na sese abata ala. Ala na président Touadéra ayeke ma tere pepe ndali ti so bango ndo ti ala ayeke nde. Lege ti ala ayeke gue na mbage ti Boali, lo ye si lege ti ala amu lege ti Sibut, amu lege ti Damara tongaso ala ngba na mbage ti Payo tongana azo so ayeke gue lakue na layenga. Tënë ti so laso tongana e yeke sara tënë ahon pepe na layenga so titene lango use ala yeke gue na Payo ti Damara ti Subio. Et puis ala yeke Subio na ere ti azo, na ere ti mbi kerembese, na ere ti ala so ayeke na da ti kanga, na ere ti ala so ayeke ma mbi na ngoi so. Kusala ti ala ayeke sungo bio. E ye titene ala su bio ni encore pepe, ala su bio mingi. Si e yeke pika li titene ala wara gi nyama ala te, tënë ti so pembe ti ala ayeke baa pasi mingi. Ayeke ndali ti a-ita so ayeke na da ti kanga si mbi tene na ala mbi gbu gere ti ala, e zuku li ti e, e mu penze ngbonga 1. Singila. A-ita ti mbi, mbi mu na ala singila tongana ala ma mbi nzoni, ala toka cœur. So ayeke salaire ti mbi laa ala kangbi mbage ni kete ndali ti ala so ayeke na da ti kanga na ngoi so angba ti hu pono. E hinga pepe wala ala te kobe, wala ala nyon ngu, wala ala lango nzoni, wala tere ti ala so aso so aga na ala yoro ala nyon. Ndali ti ala, ala toka cœur na ala. Cœur so ayeke salaire ti mbi, ala kangbi ni na ala. Fade asewa ti ala ayeke tene na ala tene baa kerembese adabe ti lo na ala. Cœur ndali ti Maleyombo, cœur ndali ti Ngaife, cœur ndali ti Dunda, cœur ndali ti Sekode. Malenga, ye so ayeke tambula na kodro ti e kâ ayeke ye ti nzima. Ayeke ye ti nzima, ayeke ye ti mawa. Mawa mingi tënë ti so mbeni molenge ti Beafrika, mbeni molenge ti wali so lo gue tënë ti kusala, lo tene kodro sese ti Poto ti ti ni ahunzi gi awe, ni gue gi na mbage ti Bangui titene ni mu maboko na kodro ti ni, si lo gue lo sara kusala na ya ti mbeni ONG. ONG so lo gue ti mu maboko na ONG ni, ye nyen si asi? Na yanga ti ndapre so lo ngba ti lango na ya ti da ti lo, lo ti baa so yanga da ti lo apika. Lo yeke na mbage ti Lakouanga, ala hinga azo so ayeke na mbage ti Poto so sarango ye ti tere ti ala ayeke na legeni na legeni. Si lo hunda atene me azo laa aga so atene ani yeke aturugu, ani yeke apulusu ti la gendarmerie, ambeni ayeke tene ani yeke apulusu, aturugu ti la gendarmerie, ambeni atene ani yeke apulusu. Si lo tene me ala fa mbeti so afa tene ala yeke aturugu ti la gendarmerie wala ala yeke apulusu, ala fa mbeti ni pepe. Ala gbugburu yanga da ti lo, alinda na ya ti da ti lo. Ala gue asi amu ya ti da ti lo ni, angoro ni kue agi aye. Ala mu angoi so kue, ala nzi akungba ti ya ti da ti lo. Ngbanga ti so lo yeke tene France, lo yeke hunda na ala atene baa droit ti ni ayeke so, lo cité na ala droit ti ala, droit ti lo. Ala gbugburu lo, ala pika lo, ala mu lo, ala gue na lo na dawa ti gendarmerie. Na ngoi si mbi sara na ala tënë, ala zi lo awe, me ala traumatisé lo. Kota turugu ti kodro ti e ni laa, est-ce que ayeke vrai aturugu? Ye ni so ayeke gi nyen? Pourquoi azo kue ayeke baa pasi? Même ala so asara police, turugu pepe. Molenge ti wali so lo sara kua ti turugu pepe. Ala bloqué atéléphone ti lo, ala nzi akungba ti ya ti da ti lo, ala pika lo, ala traumatisé lo. Mais azo asi ape ti londo ti gue ti mu maboko na kodro ti e ni, tongana ka acentrafricain pepe. Est-ce que e yeke na place ti e na ya ti kodro so? Président Touadéra ayeke baa so kue wala lo baa ni pepe? Ye so kue asi so ayeke nyen? Mbi londo ti wara tënë ni ade mbi wara ita wali so ti pika lisoro na lo pepe, tënë ti so zo so amu na mbi, mbi iri zo oko, use, ota na mbage ti Bangui. Mbi wara atënë ni alingbi mbi tingbi na lo awe. Fade mbi yeke kiri na mbage ti ala, a-ita ti mbi awa Beafrika, ti londoro ya ti sango. Lege ni ayeke mbi mu atënë ti yanga ti ita wali so ti fa pekoni na ala. Baa kodro ti e. Comment kodro ti e ague ngbi asi na niveau so? E yeke na ya ti état de droit wala e yeke na ya ti état de droit pepe? Aye so kue e yeke sara so Centrafrique ayeke ndali ti nzoni duti ti e, amolenge ti Beafrika. Ita wali so mbi hinga lo pepe, mbi hinga mara ti lo pepe, mbi hinga ape wala lo soutenir ando président Touadéra wala lo soutenir lo pepe. Mais lo yeke gi centrafricain. Mais tongana mo yeke centrafricain, alingbi mo duti nzoni na ya ti kodro ti mo. Comment kodro ti mo, mo peut duti nzoni daa pepe? Kodro wa laa mo doit duti nzoni daa? Asara tongana nyen si acentrafricain na ya ti kodro ti ala aveni, ala yeke duti mo baa mo tene ala yeke agene? Kanda e yeke na gbia ti kodro so e soro lo. So lo fa na e kue, lo yeke lekere kue titene e duti nzoni na ya ti kodro ti e, mais ye ni ayeke so pepe. A-ita ti mbi, ala baa, awa Beafrika, ayeke ndali ti aye so kue si e yeke vunga sango so. E tene na ala e yeke za pepe. Baa, tongo nda ti limo ti e, e sara tënë na ndö ti ita wali so tongaso titene ala ma ni hio. E tene e yeke zi ya ti ye kue. E zi ya ti ye polele titene laso ala ma atënë so e yeke tene. Na ya ti kodro ti e, e yeke na ye so a iri ni atene armée du monde. Tënë ti so MINUSCA ayeke na kodro ti e. Na ya ti MINUSCA, ala yeke wara azo so ayeke na pekoni ayeke Bendo ti Gigi. Bendo ti Gigi ayeke ndokua so abongbi amolenge ti kodro kue ti dunia mobimba. Abongbi a-Américain, abongbi même a-Russe, abongbi ala ti kodro sese ti Poto, abongbi a-Chinois, abongbi ala so a iri ala atene ayeke a-Anglais, asi Angleterre. So ayeke a-cinq puissances ti dunia mobimba. Mais abongbi akodro ndenge na ndenge so abongbi na ya ti Bendo ti Gigi, ayeke ala si ayeke na kodro ti mbi na mo, kodro sese ti Beafrika. Ti sara titene siriri akiri na ya ti kodro ti e. Asara tongana nyen? Kota aturugu ti dunia mobimba so kue abongbi na kodro ti e, so mo yeke wara MINUSCA na tere ti ala, EUTM. Laa oko ala kiri na siriri na ya ti kodro ti e pepe. Mais ague amu aturugu kpale, ayeke nga aturugu ti kodro sese ti Russie pepe. Laa aga na ala. Aga na e aturugu kpale. E gi so aga na ala na kodro ti e, e ma e tene ala yeke mu kodro tongaso, amu kodro tongaso ti kiri na siriri. Zo kue ayeke gonda ala. Me asara tongana nyen si armée du monde so ayeke na kodro ti e arrivé ti sara kua pepe? Mbi Kerembese, mbi yeke ge ti londoro ya ti sango, ti zi ya ti sango, ti lekere na lege kue titene tongana e ma ya ni nzoni pepe, e gi ti ma. Tongana e yeke na doute, e gi ti comprendre. Tongana e comprendre ni na lege ni pepe, e zi ya ti li ti e polele. Est-ce que ayeke akota zo ti kodro ti e si na ya ti aminimini ti ala, asioni asarango ye ti tere ti ala, e yeke baa ye ni nzoni pepe? Wala ayeke ala so aga ti mu maboko na e si ala sara ni na lege ni pepe? Mbi yeke ge ti londoro ya ti sango. Mbi lingbi ti yeda pepe titene e kui tongana azabu, e kui tongana asioni azo, e ma ya ti ye pepe, e kui. Kusala ti mbi Kerembese ayeke ti londoro sango, ayeke ti pasura ya ni, ayeke ti zi ya ni polele titene azo ama. Ala hinga alimo so mbi yeke sara, azo ayeke ma ni na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e, na ya ti dunia mobimba. Tongana azo so ama yanga ti mbunzu Poto pepe, ayeke hunda afa pekoni na ala. so ti fa atene yanga ti kodro ti e so ayeke Sango, mbi hinga titene yanga ti mbuzu Poto ala hunda mbi kerembese. Me ngbanga ti nyen si mo yeke tene yanga ti mbuzu Poto pepe? Ayeke ngbanga ti so mbi ye titene yanga ti kodro ti e so ayeke fierté ti e atambula na ya ti dunia mobimba. Ahon pepe, lo so lo yeke wakua so ti bendo ti gigi so ayeke Guterres, lo yeke ma yanga ti Sango so na mbeni zo apasura ni na lo na yanga ti mbuzu Poto, na yanga ti kodro ti Zamani, na yanga ti akodro ndenge na ndenge. Me alingbi kozoni na ye kue yanga ti Sango. Ayeke oko yanga ti kodro so si ayeke yo kodro ti e na nduzu. Ayeke oko yanga ti kodro so si ayeke sara si kodro ti mbi na mo wa Beafrika amai ague na dawa. E gbu ngombe pepe. Ti ti e ayeke gi yanga ti e. Ayeke atënë so e yeke tene. Ayeke ni oko si ayeke zi kodro ti e na ya ti kpale so lo yeke daa. Ala hinga alimo so kue mbi yeke vunga depuis na ya ti ahon pepe na ya ti alango so ahon so. Azo ayeke lango na Bangui pepe. Azo ayeke gi be ti ala. Na ade, ils bèreront. E yeke gue na ala, ala yeke bere. Ala yeke hinga so kodro so ayeke sara ngia na ni pepe. Alingbi ane amolenge ti kodro, ayo amolenge ti kodro na nduzu. Mo zo, e gbu mo na ngangu si mo ga gbia ti kodro pepe. E gbu mo na ngangu si mo yeke degapa, mo tika mo ti ge ti ga gbia ti kodro pepe. Me tongana mo ga gbia na li ti e, mo ti lekere kodro ni, mo dabe ti mo na e. Ye so e ye ayeke ni si mo yeke sara titene kodro ti e ague na dawa. Baa, mbi yeke ge ndo so ti vunga asango so kue. Me legeoko gi na ya ti asango so e yeke vunga, alingbi awa Beafrika ahinga so na ngoi so mbi na ala yeke sara tënë na ya ti kutukutu, mbeni ita molenge ti Beafrika so lo yeke fu bongo, lo yeke lekere bongo, lo yeke sara si ataa tere ti mo ayeke tongana nyen, bongo so mo yu anzere na mo, so a iri lo atene lo yeke styliste. Umaru Magba, na ngoi so mbi yeke vunga sango, lo yeke na ya ti kutukutu na lege ti gue na mbage ti Nice, tënë ti so lo yeke bongbi na ambeni azo ti fungo bongo ti dunia mobimba na ya ti lekerengo tere ti kusala so a iri ni atene Festival ti Cannes. Kâ lo yeke yo bendere ti kodro ti e na nduzu. Lo gi na lege kue titene akota zo ti kodro amu maboko na lo. Lo tokua mbeti na lo so ayeke gbenegbia so ayeke baa ndo na ndö ti aye ti awanguru, na ndö ti aye ti anzerengo tere, na ndö ti aye ti amatanga, na ndö ti aye ndenge na ndenge so ayeke art et culture. Lo wara pekoni pepe. Kâ na e kâ so, est-ce que aministre so ayeke na ndö ti art et culture kua ti ala laa? Est-ce que ala hinga ye ti culture, ahinga ye ti art? Est-ce que ala hinga so e hinga ti e pepe? Est-ce que e hinga? E hinga ni pepe. Mais ataa lo gue kâ si lo wara peko ti yanga pepe. Mais mbi ye titene na ala acentrafricain, ala so kue ayeke ma kerembese, ala so kue andoye kerembese, ahinga so kerembese tongana lo yeke vunga sango, asango so lo yeke vunga ayeke anzoni asango ndali ti kodro. Ala gi peko ti Umaru. Ataa ayeke pas ti use, ayeke pas ti ota, ala iri lo, ala mu maboko na lo. Ayeke sioni pepe. Lo yeke yo bendere ti kodro na nduzu. Lo yeke tongana lembe ti e na ya ti kusala so lo yeke sara. Lo yeke lembe ti e. Laso titene mo wara anzoni amolenge ti Beafrika so ayeke fu bongo nzoni, ala yeke mingi pepe. Me lo yeke na popo ti ala. Tongana e yo ye ti e na nduzu pepe, zo laa ayeke yo ye ti e centrafricain? E bi gi le ti e na ndö ti ngoro-gbia so pepe. Ayeke angoro-gbia ti remerciement. Ayeke angoro-gbia ti zabe zabe. Ayeke angoro-gbia ti mini mini. Ayeke angoro-gbia so il faut mo mu ye mayo. Bon, ayeke mu ye mayo ni tongana nyen, e hinga pepe. Wala mo ti gi ngu awe, kana mo mu ye ni awe. Wala mo mu ye ni tongana nyen, gi azo so ayeke mu ye mayo si ayeke récompenser ala so ala hinga comment ayeke mu ye mayo ni. Me mbi na mo so e hinga pepe so, e soutenir amba ti e titene kodro ti e ague na dawa. Ambeni ayeke londo na alege kue. Ala baa lani azo aleke tere ti ala. Atene ani ti ga agbenegbia, ani ti ga agbeon-gbia, agbego-gbia, amokonzi ti ngoro-gbia. Na popo ti azo so kue so ayeke gi Dondra lo oko laa lo sara nzara ti ga gbenegbia ape, mokonzi ti ngoro-gbia ape. Gbia ti kodro so iri ti lo ayeke Faustin Archange Touadéra. Lo sara promesse na Azua. Lo sara promesse na Djoubaye Abazène. Atene Djoubaye, Mo yeke ga premier ministre, former gouvernement. Lo promettre sani ni alo. Atene mo kue mo yeke linda gouvernement, mo na Diobaye ala former gouvernement titene ala proposer, ala sara proposition ti gouvernement na ni. Diobaye na sani ye alo abongbi na mbeni ndo amu, ala mu ngoi ti sara kua, ti créer, ti former gouvernement, ti sara proposition na gbia ti kodro. Na ya ti gouvernement so ala lekere, premier ministre ni ayeke zo ayeke Diobaye. Président, ministre ti transport ayeke zo ayeke sani ye alo. Proposition so ala sara so, est-ce que président Touadéra amu ni en compte? Zéro. Mais tongana mo hinga que mo peut ti mu poste ti premier ministre ni na Diobaye pepe, mo peut ti nommer Sani Yalo ministre ti transport pepe, pourquoi mo hunda na Diobaye titene aformer gouvernement? Lo na Sani Yalo ala ke ngu, ala ke kobe. Ala mu temps ti ala, ala wende tere ti former gouvernement, et puis fin des fins mo mu na ala pepe. Est-ce que ayeke normal? Mo hinga que mo peut ti mu na ala pepe, mais mo za ala na ya ti espoir ni so tongana nyen? C'est-à-dire que ayeke ge si mbi rappeler na kete vidéo ti ngia so Éric Sabe asara so lo yeke toto. Aza iri ti ni na ya ti gouvernement pepe, lo yeke toto. Ayeke comique. Mais a expliquer état d'esprit ti agbâ ti aCentrafricain. A dire que ambeni azo ayeke daa so aconsulter ala. Ala sara fête, ala tene na afamille ti ala atene baa ala yeke gue ti linda ya ti gouvernement so président Touadéra laa amu yanga. Et puis fin des fins ala linda gouvernement pepe. Acentrafricain ala so ama mbi so, est-ce que ala yeke sûr que azo so ala yeke mécontent ape? Laso titene amu gi poste ti ministre d'État amu na Diobaye, laa ayeke contenter lo ti kanga kâ ti be ti lo, ti kanga humiliation so lo subir. A dire que lo en tant que mokonzi ti ngoro-gbia, lo mu contact na apartenaire kue titene à disposition. Fin des fins, zéro. Cause ni laa. Mais gi Diobaye lo oko ape. Djono Ahaba, président Touadéra amu na lo confiance. Djono sara so. Djono Ahaba amu disposition. Conclusion, zéro. Ayeke gi Diobaye na Djono Ahaba oko pepe. Grebada. Non, za démission ti mo. Za ni, ni reconduire mo lundi. Ala rassurer lo. Lo sara proposition na azo, lo wani lo former gouvernement. Lo yeke sûr et certain. Lo za démission ti lo vendredi. Lo yeke ku titene anommer lo lundi, samedi. Dondra. Mbi yeke ma ambeni azo atene na ya ti ngoro-gbia ti Dondra so lo nommer zo oko ayeke ministre ti finance so. Dondra anommer zo oko ape. Dondra ayeke premier ministre na ndö ti mbeni ngoro-gbia so lo hinga, oui, angbira acollègue ti lo ayeke daa. Mais lo nommer zo oko ape, lo proposer zo oko pepe. Na ya ti ngoro-gbia so, c'est-à-dire que ayeke mbeni formation hétéroclite so lo maîtriser ni pepe. Donc ala yeke na mbeni compte titene arendre na lo ape. Lo kue lo sara gi kua ti lo ti premier ministre, zo oko kue asara kua. Mais réussite ti kua ni ayeke na ndo wa? Ministre ti finance ayeke aMaleyombo. Ami ti aMaleyombo laa. Lo yeke na Côte d'Ivoire. AMaleyombo ague awara lo na Côte d'Ivoire, lo yeke ngbe molenge ti mbeni ngbere, mbeni centrafricain so lo yeke mécanicien ti Air Afrique. Babâ ti lo asara lani kua na ya ti Air Afrique. Lo ngba depuis des années na Air Afrique, na Côte d'Ivoire. Donc ti so atene lo yeke expert comptable, non, lo yeke comptable. Lo yeke expert comptable ape, parce que seul kodro so ayeke sara école ti expert comptable ayeke na France. Lo sara école ni ge pepe. Lo yeke comptable. Lo yeke na cabinet ti comptabilité ti lo. C'est tout. Mais ayeke ami ti aMaleyombo, aDonatien Maleyombo. Même amarché ti a-t-shirt ti président Touadéra so kue so, ague awara lo laa si lo ka lo yeke sara titene asara ni. Première fois so lo baa Dondra ayeke so ala gue na ye so so na Bruxelles. Ge laa si ado na si aprésenter lo na Dondra. Mais président ahinga lo, aconsulter même lo ape, anommer lo kanda lo gue gi gongo na Bangui. Donc Dondra ayeke ye oko na ya ti ye so ape. Mais tongana président Touadéra aye ti aider kodro, lo ti yo kodro façon titene adiriger kodro ni laa. Na ya ti aroublardise, azo so kue lo na ala, lo yeke capable ti kpo ya ti peko ti ala, ti humilier ala, ti salir ala, ti rabaisser ala. Temps so lani mbi ma na mbi diko mbeti so Haut Conseil ti bonne gouvernance asara rapport ti lo na ndö ti ministre, ngbere ministre ti défense so ayeke madame Koyara. Apublier ni, afuiter ni na ya ti amédia. Azo a-attaquer madame Koyara. Kozo analyse so mbi sara, mbi tene président Touadéra laa afuiter ni. Parce que lo ye ti zi wali so. Mais tongana kekereke lo ye ti zi lo, il faut lo gi par tous les moyens ti humilier lo, ti salir lo, ti détruire lo awe si lo zi lo. Tongaso tongana lo zi lo, lo peut ti zi yanga pepe. Ala baa comment lo zi wali so. Wali so alondo ague na Russie so lo laa lo tokua lo, lo ngba kâ, lo zi lo na peko ti lo. Et pourtant wali so amouiller maillot. Lo gue na wali so, a-adresse lo, acarnet d'adresse lo, arelation ti lo, même na azo ti kodro ti ge so, lo brouiller ni tout. Lo zi wali so, donc lo bi wali so tongaso. Ndali ti sioni be. Ye oko so lo sara na wali so ayeke so lo sara na Ngrébada, lo sara na atanga ni kue. Mbi yeke mu tapande ti zo tongana Wanzé pendant 5 ans. Nyen laa Wanzé asara ape? Mais Wanzé asara nzara ti ga député. Wanzé ague. Wanzé ague asi na Damara, parce que place ti sungo bio ti Damara so, Wanzé kue ague asi kâ. Ala sara réunion na Damara. Wanzé ayeke na kota ferme ti lo na mbage ti Damara. Kota ferme na lege ti Damara. So lo lekere wâ, lo gboto wâ jusqu'à kâ na Damara. Objectif ti lo ti ga député ti Damara. Président Touadéra na ya ti réunion so ala sara na Damara, lo rassurer Wanzé que non, za place ti député ti Damara so na actuel député ni so ala kue ahinga lo, professeur. Mais mo, ni yeke bloquer mo titene mo ngba ministre ti intérieur. Ala baa tongana nyen si lo zi Wanzé. Ala baa comment lo zi Wanzé, lo zi lo na ya ti humiliation. Mais mo peut ti lekere kodro tongana nyen mo yeke humilier amolenge ti kodro ni? Mo peut ti lekere kodro tongana nyen azo so ayeke mu maboko na mo, mo lekere ala pepe, mo arranger ala pepe, même si mo ye ti séparer tere ti mo na ala? Ala so ayeke na lege ti ngbanga, pourquoi mo yeke gi par tous les moyens ti wara ye na ndö ti ala, a-erreur ti ala, et puis mo yeke gbu ala na ndö ti erreur ti ala, tongaso mo tumba ala awe, mo salir ala? Pourquoi? Mais so lo sara gi ni na azo so pepe. Lo sara ni na azo ti bendo ti gigi kue awe. Lo sara ni na dunia mobimba. C'est pour cela que ala yeke baa limo so mbi yeke sara so, mbi sara tënë ti enjeu géopolitique, politique, sécuritaire, diplomatique. Titene ala comprendre comment est-ce que président Touadéra lo yeke capable ti rouler azo so lo na ala yeke sara kua, ti rouler communauté internationale, ti rouler même na ya ti farine. Azo so kue aga ti mu maboko na kodro ti e na ya ti propre intérêt ti lo. Mais fin des fins, e retrouver tere ti e na ya ti nyen? Na ya ti mbeni engrenage, na ya ti mbeni difficulté so akiri na kodro ti e na peko, ayeke lu kodro ti e. Parce que crise so ayeke na ya ti kodro ti e, so ayeke ga ande na ya ti alango so, zo asi aprovoquer ni ayeke président Touadéra. Visibilité ti politique ti lo, centrafricain oko ahinga ni pepe. Trajectoire ti politique ti lo, zo oko ahinga ni pepe. Clarté ti politique ti lo, zo oko ahinga ni pepe. Tongana mo zo so mo hinga si mo yeke na gbe ti live so, mo ga mo tene na mbi Kerembese. Lege so président Touadéra ayeke mu na e so ayeke titene e gue na ndo wa? Politique globale ti lo na matière ti sécurité ayeke so wa? Ayeke gi wen na wen ni. Mais description ti wen na wen ni ayeke tongana nyen? Lege ni ayeke so wa? Ala expliquer na e. Parce que politique ayeke pilotage à vue pepe. Ayeke gestion à coup de roustine pepe. Tongana ti so atene na ni so coup de roustine, aroustine ayeke tongana ti so ala hinga atene ayeke atip top. Ala baa tongana aroue ti mo akoro na Bangui kâ, ayeke e gue na yanga ti lege tongana roue ti akoro wa so, e gue e baa zo ti kolengo aroue so ayeke za na e atip top ti kolengo ni so. C'est-à-dire lo zingo asara so, asara so. Nzoni kodro. Nzoni kodro, kodro so e ye titene ague na dawa. E yeke mu maboko kue na kodro ni titene kodro ni aduti nzoni. Ayeke na ya ti minimini pepe. Ataa mo yeke centrafricain ti do Banga na Bongo, mo hinga so baa na li ti kodro ni e yeke na mbeni nzoni zo, ye so kue lo yeke sara so e yeke baa ni. Me ti tingbi na mo ayeke gi division, ayeke gi pasi, ayeke pono. E lingbi ti yeda. Mbi Kerembese, mbi yeke yeda pepe. Baa ndani lo so mbi yeke sara alimo so. Ala baa, ngbanga ti so azo ayeke na confiance na lo pepe. Ye nyen si acentrafricain ayeke sara? Même Nzapa so ala yeke sambela lo, église so ala yeke gue daa wala ayeke mosquée so ala yeke gue daa, ala do église aza, ado imam aza, ague na ndö ti anganga. Ala hinga azo oke so ague abaa anganga. Ngbanga ti so président Touadéra ahanda ala atene ala yeke ga mokonzi ti ngoro gbia, gbene gbia, gbeon gbia. Ala consulter nganga. Ambeni alu ataba na le ti ala, alu abagare na le ti ala. Azo ti nganga atene ga na bagare ti vuru. Ala tambula tingbi ti kodro sese ti Afrika kue, ti Beafrika kue, ti gi bagare ti vuru, ti gi taba ti vuru, ti lu taba ni na le ti lo tongaso. Parce que il faut ala ga premier ministre, il faut ala ga ministre. Mais a-ita ti mbi, mo so mo yeke ma mbi so, mo so mo lu taba so, mo lu taba so mo ga ministre ni, mo lu taba so mo ga premier ministre ni, mo lu taba so mo occuper poste so mo gue tënë ni so, so mo sara confiance na ni so. Parfois tongana mo yeke za be ti mo na Nzapa so lo yeke ve ti yayu na sese so e baa lo pepe, mo besoin nga ti lu taba pepe, mo besoin ye oko pepe. Nzapa azi lege na mo. Mais il faut mo na confiance na tere ti mo. Confiance ayeke nyen? Ayeke compétence so mo yeke na ni, ayeke ndara so mo yeke na ni, ayeke kode so mo yeke na ni. Tongana mo hinga ndo, mo hinga ndo. Ataa mo yeke na ye oko pepe, mo tambula ngbonda senge, zo ayeke ne mo ndali ti ye so ayeke na ya ti li ti mo. Ndali ti ye so mo hinga. Mo besoin ti tika ti gue ti baa nganga, ti monter ngbonda ti taxi moto, ti gue na ya ti fin fond ti Lobaye, atene mo tene baa nganga ti ge so aso, mo tingbi ndo kue, ti gue na to do Banga na Bongo ti kodro ti e, titene asukula mo na ya ti duke. Aza mo na ya ti duke, akporo mo, c'est comme si mo yeke nyama ti ngba, titene ahanda mo. Atene il faut mo ga na nyama ti so si ani te ni, ani fâ go ti lo titene mene ni ayuru tongaso mo baa nzoni. Fin de fin, ala so kue asara so, nyen laa ala wara? Ye oko pepe. Acentrafricain, ya ti pensée ti ala changer. Ala yeke gue na ndö ti anganga ti gi ayoro ti ga zo, ala yeke ga zo ni pepe. Parce que régime ni e mu compétence e za na tere ni. E mu médiocrité e za na dawa. Ayeke prime na médiocrité. Il faut mo duti capable ti voro président Touadéra. Mo yeke prêt titene chaque dimanche mo gue na Damara, mo su gere ti kondo, mo su bio ti kondo, mo voro président Touadéra, mo gonda lo, mo gue na ere ti zo si ge apeut ti nommer mo. Me tongana mo tene mo yeke gue pepe, président Touadéra ni lo nommer mo ndali ti compétence, tongana ayeke ni ayeke ni ape so, ayeke tumba mo hio, et puis aga tumba mo, atumba mo na sioni façon. E ye titene kodro ti e ague na dawa na ya ti amara ti acontexte tongaso ngbanga ti e. Ala baa, ambeni azo ayeke tene oui, amercenaire so, akerembese ni, ala tene ala yeke a12 apôtres, a12 Satan laa. Hein? Ala londo kâ ga, e yeke yo ngu na ala ape. Tongana fade aRusse so ala yeke iri ala tene amercenaire so aga na Centrafrique ape. Est-ce que ala pensé que Centrafrique ni angba tongaso grâce na amercenaire russe so si kodro ti e awara paix, aka ala laa aga si atingbi ando kue, atumba amercenaire so, atumba arebelle so kue so, tongana ayeke fade ala ape so, e yeke sara tongana nyen? E yeke na kodro ti e, aMINUSCA, nyen laa MINUSCA ni asara, nyen laa EUTM? Aka discours so e yeke ma. Aka discours so e yeke ma. Pourquoi zo ayeke tenir discours so? Parce que objectif ni ayeke ti réussir titene apersuader a-âme sensible, acentrafricain so ayeke réfléchir pepe, parce que na kodro ti e, même a-intellectuel ake ti réfléchir awe. Parfois intellectuel ayeke ala so ahinga ndo pepe si ayeke manipuler ala. Alondo kâ aga so ayeke manipuler ala, ake ti réfléchir awe. Ala ke awe. Donc aga tene na ala tongaso, tongana ayeke amercenaire so ape so, e yeke sigi daa, ala laa asara si e sigi daa. Parce que amercenaire russe ni na azo ti pouvoir ti Bangui, c'est-à-dire que président Touadéra na li ni, lo encourager azo ti gbe ni titene atenir discours so. Alors, comme ala ke titene ala réfléchir. Mbi so mbi réfléchir so, mbi ga ti sara tënë na ala titene ala ma ni. Ala hinga so, e na ala ayeke ngbanga ti so e yeke baa ndo na même direction ape, si e yeke anyama ape, si e yeke ataba ape. E peut ti baa ndo na même direction ape. Mais lege so e yeke baa ndo daa so, e yeke acentrafricain so e ye kodro ti e. Analyse ti e, même si aso ala, ala kanga be ti ala, ala ma ni, gba ala yeke ma gbe ni. Ayeke taa tënë laa e na ala yeke tene. E gbani atene, oui, MINUSCA asara ye oko pepe. Oui, e na ala e kasa MINUSCA, mbi ke ape. Mais mbi kasa MINUSCA intellectuellement. Mbi kasa MINUSCA na ndö ti ye so a iri ni atene mandat ti MINUSCA. Mbi kasa MINUSCA na ndö ti faiblesse ti MINUSCA so même aresponsable ti MINUSCA ahinga ni. Tongana mbi sara tënë ti faible engagement ti MINUSCA na ndö ti théâtre ti opération, analyse so mbi sara so ayeke clair, mbi peut ti démontrer ni. Et azo ti MINUSCA ahinga so tënë so mbi yeke tene so ayeke na lege ni. Mais tongana mo ye kodro ti mo, mo hinga ndo, mo yeke na ndara na kode, ayeke titene mo duti, akota azo ti kodro na azo ti MINUSCA aduti, azo ti bendo ti gigi agi ti réfléchir na ndö ti faible engagement ti MINUSCA na ndö ti terrain so, ti trouver solution. Ayeke kusala so e doit sara so laa. Est-ce que lakue e réfléchir na ni? Jamais. Mais na kodro ti e, e yeke na 12 000 hommes angba ti augmenter, e yeke gue presque ti si 13 à 14 000 hommes ti MINUSCA. Mais pourquoi 14 000 hommes ti MINUSCA so ayeke na ndö ti théâtre ti opération so asara kua ti ala na lege ni pepe? Est-ce que armée ti monde so ayeke na kodro ti e so abongbi États-Unis, Chine, Angleterre, akodro so kue so ayeke nul, ala yeke incapable ti sara kua, mais ayeke gi amercenaire russe ti groupe Wagner laa apeut ti sigi na ya ti kodro ti e na ya ti niveau so? Mais pourquoi MINUSCA aréussi ti sara kua ni pepe, mais ayeke gi amercenaire russe so laa aga asara kua ni? Est-ce que e poser lakue question na tere ti e pepe? Mais même faible engagement ni so, e baa comment azo ti MINUSCA, e baa comment atroupe spécialisée ti MINUSCA, ala so ayeke aportugais, aforce portugaise, ala so ayeke aburundais, e baa kua so ala sara, arwandais, e baa kua so asara. Mais pourquoi ala fédérer a-énergie ti ala kue aréussir une bonne fois pour toutes pepe? Donc bendo ti gigi ayeke faible. Gi mbeni amercenaire laa ti groupe Wagner laa apeut ti sigi na kodro so ayeke nga armée ti Russie ape. Donc monde entier so abongbi na ya ti MINUSCA so apeut ti réussir ape. C'est pour cela que ge mbi tene na ala, a-ita so ayeke na habitude ti suivre Kerembese, ala rappeler, adoit ti sara 2 ans et demi. Mbi sara mbeni live, ou 2 ans. Mbi sara mbeni live, mbeni limo. So mbi sara na ala tënë ti mbeni professeur ti mbi so ayeke mbeni espagnol, lo yeke colonel ti armée espagnole. Lo yeke professeur ti mbi na ndö ti réforme ti sécurité, ti secteur ti sécurité na ndö ti désarmement, démobilisation, réinsertion. Donc DDR, spécialité ti lo laa. Mbi sara lani mbeni limo, azo so kue ayeke na habitude ti Kerembesse ala yeke rappeler na ndö ni. Mbi tene baa professeur ti mbi so lo yeke colonel ti armée, mais na Bangui, lo servir Bangui, lo yeke chef d'état-major ti EUTM na ya ti kodro ti e. Et lo gue na Bangui na gbe ti président Touadéra, lo sara kua ti lo, lo hunzi awe, lo kiri na kodro ti lo. Et comme lo yeke commandant second ti OTAN, donc so ayeke force atlantique, école so mbi daa mbi manda diplomatie daa, lo laa si lo ga lo enseigner na ndö ti réforme ti sécurité. Donc lo sara na e plusieurs conférences. Kozo jour so lo sara conférence so, mbi tene na ala tënë so devant témoin. E yeke na deux Centrafricains so ayeke acollègue ti mbi. Ala yeke wara zo tongana Changement. Lo yeke na Poto so, ala hinga pasteur Denis Gbakoma. Lo yeke na Nantes. Ala peut ti vérifier. Na ya ti cours, lo yeke sara tënë ti Centrafrique. Et lo yeke fa comment est-ce que président Touadéra ayeke organiser na ya ti kodro ti e ye so a iri ni atene campagne ti déstabilisation, ti instrumentalisation. Teti so lo fa na e atene EUTM tongana lo yeke londo ti former aturugu ti e, ye nyen si président Touadéra asara? Ayeke tokua na ala aturugu so ala yeke na ngombe ape, ala yeke yu bongo ti aturugu de façon désordonnée, alors que ayeke hinga aturugu na uniformité ti tenue ti ala. Mais lo yeke lekere kue titene ala ga au moins na quatre, cinq, six tenues à la fois. Et tongana dès que ala gue asara formation na EUTM, formation ni ahunzi, immédiatement atene non, ala londo, ala gue na ARUST, nda ti maniement ti arme, parce que officiellement na ya ti ambeti so bendo ti gigi atokua ARUST na kodro ti e, ala ga ti aider aturugu ti e na ya ti maniement ti arme so ayeke kalachnikov. Ala ga ti former ala na ya ti technique ti combat. Il faut acentrafricain ahinga ni. C'est écrit noir sur blanc. Mais ala hunzi formation na ARUST de façon désordonnée, c'est-à-dire que ala yeke même na tenue ape, ala yeke na akungba ti kusala ti ala ape. Ala londo, ala gue na ARUST. Gi so ala hunzi, ala yeke gue na a-instructeur russe. Immédiatement lendemain ni, ala yeke na nzoni tenue. De la tête aux pieds. Amu na ala ye ti kusala kue. Et puis kâ ala sara formation ti maniement ti arme ni. Et puis ala manda encore ambeni aye. Objectif ti ayeke, ayeke ti ga na mbeni tumba na ya ti fonctionnement ti apartenaire so kue ayeke impliqué na ya ti gestion ti crise ti kodro ti e. Or ala gue ti aider e. E laa e yeke demandeur, e laa e yeke na besoin ti ala. Donc e doit ti mu na ala maboko au lieu titene e opposer ala. Donc stratégiquement déjà, président Touadéra a opposé apuissance so kue ayeke mu maboko na kodro ti e. Et lo na ya ti analyse lo, lo yeke fa ni, mais lo mu gba ti tene, tënë kue si e yeke tene pepe. Ge mbi comprendre que baa problème ayeke na kodro ti e. Et lani mbi sara déjà analyse so mbi sara tënë na ndö ni. Laso mbi kiri, azo so kue ayeke na habitude ti suivre mbi ahinga tënë so mbi tene. Mbi ngba ge pepe. Use tënë ni ala hinga. Tongana e yeke na MINUSCA na ya ti kodro ti e, mbeni limo ayeke lani daa so mbi sara. Mbi fa na ala comment puissance ti acentrafricain, amolenge ti kodro, na moment so lani atokua aturugu ti Sangaris na kodro ti e. Amu na ala mission officielle so ayeke restauration ti autorité ti État, sécurisation, protection ti population centrafricaine. Aturugu ti Sangaris so lani ague na kodro ti e. Mine de rien, akota zo ti kodro ti e so ayeke na moment ti transition a arrivé ti gérer ala na lege so à travers Demafouth so lani amu lo. Spécialité ti lo ayeke titene lo duti tongana relais entre ngorogbia, entre akota zo ti kodro na ala ti Sangaris na ala ti MISCA. Ye nyen si lo yeke sara? Tongana crise ayeke par-ci, ayeke par-là, lo yeke capable ti détourner même objectif ti Sangaris na ndö ti terrain titene ala obéir na bango ndo ti ngoro-gbia. Et lo yeke réussir ni lani asara si temps ti transition ala arriver ti gérer, ti contenir agroupe armé. Pourquoi azo ti transition arriver ti sara ni, mais ala ti régime en place arriver ti sara ni pepe? Et pourtant, ngangu ti transition ayeke même que ngangu ti régime normal ti président Touadéra ape. C'est parce que tout simplement, akota zo ti transition acomprendre fonctionnement ti monde, fonctionnement ti azo so kue aga ti mu maboko na e, sachant très bien que tongana Sangaris aga, lo ga ti imposer na e pepe, mais lo ga ti aider e, ayeke na e titene e duti na mbeni objectif so ayeke clair. Et dès que e yeke na objectif so ayeke clair, azo so ayeke obéir na objectif ti e. Ayeke na ala titene ala imposer na e leadership pepe, na ndö ti sécurité pepe. E laa e yeke imposer, ala yeke proposer, e tene ayeke so, ayeke so, et puis ala adopter ni. Azo ti transition aréussir. Mais pourquoi? Est-ce que ala baa na ya ti régime ti président Touadéra, ala baa mbeni poste ti mbeni conseiller chargé de relations avec la MINUSCA, l'EUTM, ceci? Objectif ni aso ape. Mais ye nyen si asi? Aplan so tout MINUSCA alekere ti sécurité ti kodro ti e. Mbi ye acentrafricain ama parti so nzoni. Aplan ti sécurité, ti sécurisation ti territoire centrafricain so MINUSCA alekere en collaboration na EUTM, na apartenaire so kue a-impliqué na ya ti kodro ti e. Dès que ala élaborer plan ni, nyen laa e passé nyen? Zo laa ayeke valider ni? Ayeke gbia ti kodro laa ayeke valider ni. Et tongana gbia ti kodro avalider ni, gbia ti kodro atene ok, ala gi financement ni titene ala aboutir na sécurisation ti kodro ti e. Or chaque fois so ala élaborer aplan ti sécurisation ti kodro ti e, so ala valider ni, ayeke tongana plan ti sécurité ti élection so e na ala kue e hinga. So Mankeur Ndiaye adekongo na ndö ni, na ndö ti ye so, RFI, zo tout ama. Mais temps so e gue na élection, ala rappeler plan ti sécurité ni so, ti sécurisation ti processus électoral ni so, est-ce que aréussir? Aréussir ape. Au contraire, ngombe atoto na ya ti azone rebelle. Et asara si MINUSCA arrivé sara ni ape. Mbi sara limo laa wa, tënë ti nyen laa mbi tene na ala acentrafricain? Kanda plan so MINUSCA aza sese, ala gue agi ngiza, kota ngiza milliard. Gi so ala na président Touadéra, ma tere président Touadéra atene d'accord, plan ti sécurisation ni ok. Ala gue agi ngiza aga na ni. Amu ngiza ni so aza na ndö ti compte ti État centrafricain. Président Touadéra atene ok, demain e appliquer plan ni. Ala tourner peko ti hon. Lo wani, atongana ngbongo so ayeke, nyama ti ngbongo so ayeke na ya ti kota tango na le ti wâ, lo zi akeke na gbe ni. Ala ye ti londo kâ ti ga. Mais ngiza so e mu so tongana non, ngiza ni adoit ti sara mbeni ye, bon, fade e baa. Sécurité ni so adoit ti sara so asara ni pepe. Donc MINUSCA zéro. Mbi na mo e tourner contre MINUSCA. Alors que vrai azo so abloqué ye ni ayeke akota azo ti kodro ti e, notamment gbia ti kodro so lo hinga très bien tongana fade plan ti sécurisation ni so arespecté ni, MINUSCA ayeke sara kua ti lo. Mais pourquoi plan ti sécurisation ni so lo bloqué ni ndali ti nyen? Pourquoi lo détruire plan ni so ndali ti nyen? Pourquoi lo mu ngiza so ala wani ague agi aga na ni, lo bloqué ni, et puis lo contribuer aforce, aturugu ti kodro ti e na ye, lo sara, lo apporter contribution ti lo so lo mu lege na aforce aturugu ti kodro ti e titene asara ni ape ngbanga ti nyen? Ala yeke comprendre que objectif ti gbia ti kodro ayeke titene siriri akiri na ya ti kodro ni pepe. Objectif ti lo ayeke titene ye ti lo so lo ye ti sara ni laa aboutir. Mais gbia ti kodro na ya ti aye ti lo kue so, Parce que tout simplement, il faut lo kiri lo gagner élection. Nyen laa lo sara nyen? Lo tourner, lo travailler na aturugu kpale so, lo travailler na Ali Darras, lo travailler na Alkatim, lo travailler na Sidiki. Objectif ni ayeke titene azoni so kue ala yeke daa so, ala bi tumba na ya ti azoni ni kâ. Et puis aye so lo yeke na ni so a iri ni atene acte de naissance, puisque atumba azo village par village, a créer vote aduti na ya ti azoni so ayeke na gbe ti gere ti ala, village par village. Et puis lo gagner élection dès le premier tour. Laso lo gagner élection, azo so amu apasseport, amu a-acte de naissance ague amu na ala. So ayeke awande, ala ga Centrafricain na kota laa, parce que amu acte de naissance na ala so, zo wa laa kekereke ague ti mu acte de naissance na ti ti ala? Puisque ala yeke na acte de naissance, ala tene ani yeke aCentrafricain, ala imposer tere ti ala. So ayeke source ti problème so kekereke. Ton président Touadéra ayeke daa pepe, ayeke mbi na mo Centrafricain, ayeke amolenge ti ya ti e laa ayeke souffrir parce qu'il faut ala régler ni, mais ala yeke régler ni tongana nyen? Ayeke prouver tongana nyen si amu, il y a de cela 30 ans, amu acte de naissance, amu na ala mungo, alors que ala yeke Centrafricain pepe? Parce que lo sara ni titene lo gagner vote. Conséquence ni laso, e laa e yeke payer. Pourquoi lo yeke tourner MINUSCA na ya ti farine? Pourquoi lo yeke tourner EUTM? Apartenaire so kue ayeke impliqué na ya ti crise ti kodro ti e, lo na ala ayeke na ndö ti franc jeu titene ala sara kua ti ala na lege ni pepe. Est-ce que monde entier so apusu na ndö ti e, aduti na ndö ti e so ayeke capable ti ga na sécurité na ya ti kodro ti e pepe? Gi amercenaire russe laa ape ga na kodro, aga na ngangu na kodro ti e. Ala baa comment lo humilier monde entier. Ala baa comment président Touadéra a humilié France, a humilié États-Unis, a humilié Angleterre, a humilié même Russie. Parce que ayeke aforce russe ape, ayeke atroupe so ambeni alondo na Tchétchénie na asioni akodro laa aga. Comment amercenaire apeut ti ga na paix? 12 000 hommes aga na paix pepe ngbanga ti nyen? Parce que aplan so tout ala za. Président Touadéra bi mbutu na ya ni, lo bi sindi na ya ni. Lo pusu ni na ya ti côté so ayeke arranger lo. Mais tongana mo ye kodro, ye so mo sara na kodro laa, tongana mo ye kodro, ayeke tongaso si mo yeke yo kodro na nduzu. Laso asara si e kue yeke baa pasi. Kodro ti e akiri ati. Kodro ti e aga kirikiri. Parce que tout simplement, il faudrait que lo wara ye ti lo so lo ye ti wara. Réalité ni laa. Lo ga gbia laso. Ala baa na ya ti kodro ti e, amécontent ahon ndo be ni. Na ndö ti politiquement, de l'intérieur ti MCU, gi na ya ti MCU, en dehors ti MCU pepe, amécontent ayeke mingi. Parce que lo na ala ayeke na ndö ti clarté, na ndö ti vision politique pepe. Lo contenter azo, lo sara promesse na agba ti azo so lo arriver ti satisfaire ala pepe. E na poro so tongana mo sara promesse, ahon oko, ahon use, ahon ota, ague ngbii aga so mo satisfaire zo ni pepe, ayeke ga nyen? Ayeke ga haine. De l'intérieur, gba ti amolenge ti kodro so ala fa que ala ye lo, ala ndoye lo. Ayeke vision ti lo pepe, mais gi lo, ala gi ti satisfaire lo. Laso lo bi tumba na yanga ti ala, lo bi tumba na le ti ala. Donc azo ayeke na haine na ya ti MCU, na popo ti a-allié. Lo bi buba, lo salir azo, lo humilier gba ti azo gi na popo ti a-allié wani. Ayeke tongaso si e baa. Laso tongana ti so e yeke ma so, azo akomanse ti fa vundu ti be ti ala. Azo na ya ti MCU, na ya ti mama ni akomanse ti fa vundu ti be ti ala. Akomanse ti tene atene. Mais kodro, tongana mo ye kodro, vision politique ni ayeke claire. Mo mu azo na ndö ti base ti compétence. Zo kue ahinga so tongana lo yeke na ndara ni pepe, lo yeke na kodro ni ape, lo yeke embrouiller mo ape. Mo tene azo kue tongana mo so mo ye ti ga ministre, mo ga na projet. Ni mu na mo ministère ni awe. Baa, ye so ni yeke ye laa, thème ti référence ti chaque ministère laa. Nyen laa mo yeke capable titene mo sara si mo ga ministre ni? Zo ni asara projet ni aga ni na mo. En fonction ti projet, mo mu na zo ni, mo mu na ala so ayeke na nzoni projet, mo mu na ala ministère ni, mo mu na ala feu vert. Ge mo yeke baa culture ti résultat, azo ayeke sara ye ti ala. Ma tene il faut e mouiller maillot, e mouiller maillot ni tongana nyen? E ti ngu, e kpaka tere ti e na ya ti popoto, e zi bongo na tere ti e. E baisser culotte, e zi jupe. Bon, mo so mo yeke capable ti zi jupe ahon mba ti mo, mo wara. Mo so mo yeke capable ti baisser culotte ahon mba ti mo, mo wara. Ayeke sara kodro tongaso ape. Ambeni azo ayeke fier. Mbi tene ti mbi ni. Parce que e ye titene kodro ti e ague na dawa. Tongana e ye titene kodro ti e ague na dawa, ayeke question ti compétence. Compétence par compétence. Laso président Touadéra afa na e so, meilleure manière titene mo duti nzoni na ya ti kodro so, ou tongana mo peut ti baisser culotte pepe, mo zi jupe pepe, mo gbu ngombe. Ge si mo na place ti mo. E sara tongana nyen na kodro ni? Zo kue si apeut ti sara rébellion ape. Ka e so e yeke de matin ti e, e tene gi na yanga titene kodro ti e ague na dawa so, e sara tongana nyen? Et tongana ala baa aye so kue asi na kodro ti e so, tongana e baa enjeu politique ti ya ti kodro ni, gbia ti kodro lo na afomba lo ayeke ma tere pepe. Lo na aleader politique ayeke ma tere pepe. Ye ni so asi na kodro ti e so, wala ye ni lo yeke, mbi gbu gere ti ala laa, excusez, mbi yeke utiliser mot ni so. Lo yeke na mbeni complexe titene lo na amba ti lo apika lisoro. Pourquoi lo peut pika lisoro na aleader politique pepe ngbanga ti e? Il faut lo na ala aduti apika lisoro ndali ti kodro. Tongana lo na ala apeut pika lisoro ape, lo pika lisoro na azo. Il faut lo na ala aduti, parce que kodro so lo na ala ayeke na ni kue na partage. Mais lo na ala apika lisoro pepe. Lo na amolenge ti kodro apeut pika lisoro ape. E sara tongana nyen na ni? Ala doit titene apika lisoro. Donc enjeu politique ti e ti ngoi so ayeke ti so kodro ni asava ape. Crise ayeke mingi na ya ti kodro ti e. Crise ti confiance ayeke daa. A élire lo na ya ti mbeni condition so azo kue adouter na élection ti lo. E yeke 5 millions d'habitants, gi 300 000 laa a élire lo. Mais 300 000 ni so tongana nyen? Na aye so kue asi so, atene o plan ti sécurisation ni afonctionner pepe. Afonctionner ni pepe ni ngbanga ti nyen? Na engagement so kue MINUSCA amu so, tout simplement lo détruire ni titene afonctionner ape, ti faciliter élection ti lo. Donc lo réussir ni, il était intelligent. Lo yeke pendere mathématicien. Sauf que mathématique ti lo ni, lo ga ni na ya ti politique titene e souffrir. Mathématique ni tongana lo yeke former fade e titene e ga zo, et puis e gue na anaza tongana ti so Modibo Keïta ayeke enseigner mathématique si azo, aélève lo ague na naza so, oui. Mais ti lo ni gi na ya ti poroso titene lo tingbi li ti amolenge ti kodro. Oui, afonctionner ape. 300 000 avoter lo. Légitimité ni ayeke so wa? Laso situation politique ti e ni arésoudre na e. Tongana mbi yeke ma atene adéputé ti MCU na ala ti Muni, ala yeke passer temps ti ala kue gi ti vo adéputé ti opposition, ti vo adéputé ti aMLPC na ambeni aparti so. Mais ala yeke gi nyen? Et puis adéputé ti e ni ayeke vo ala ni tongana nyen? Mo ga député ndali ti mbeni ye, ngba na place so mo yeke daa so. Parfois tongana mo yeke zo, mo jouer na ya ti kete équipe, azo ayeke ne mo, ayeke hinga mo hio. Ke titene mo na ya ti mbeni kota équipe so abaa mo pepe. So aye ti kamene ti nyen si ala yeke sara? Et puis président Camache ni, mais tongana lo yeke na gba ti nginza, Baba aza gba ti tere, aza gba ti mosoro. Mais lo utiliser mosoro ni so lo sara nzoni ye na ni ma. Ti handa adéputé titene amu na ala terrain na mbage ti Golfe. Aza 2, 3 millions na ndö ni tongaso ague gi na ya ti MCU. Bon, amu aterrain ni so, mais ayeke héritage ti Baba so lo construire tere ti lo. Monsieur Camache ayeke mbeni koli so ayeke icône ti kodro, c'est-à-dire que lo gue ngbii, lo linda. Mais mo mu mosoro ti Baba so lo construire ni ngbii ti linda ni na ya ti poroso titene. Et puis mo wara aye ni, et puis ala sara ye ni, et puis gi awe laa, et puis awe laa. Ala ye ti vo adéputé ni tout so ti sara nyen na ni nyen? Aye so kue ala ye ti sara so, ti sara nyen? Ti vo adéputé ti MLPC o, ti vo ala ti aCODE 2020, ala so kue ayeke na ya ti, avo adéputé, ka ala vo azo ni tout. Et puis ala sara nyen na ni? Aso kue so ague ti ga na crise. Ala yeke na nginza. Azo ni ayeke na nginza ape. Ala yeke na ye kue. Azo ni ayeke na ni kue ape. Mais ala salir azo ni, ahumilier azo ni, amu azo ti ala kue na gbe ti ala. Titene ague na nyen? Ague ti ga na ye so aye ni atene crise. Crise politique. Et puis ayeke buba kodro ni. E yeke na lege ni laa. E yeke na lege ni. Ala wani laa ayeke créer ni. Parce que le ti ngbako oko, oko, oko laa ayeke si damejana. Ayeke gbani gi tongaso ape, gi le ni oko, oko si kota crise ayeke ga. na ndö ti vongo député. Mais ala yeke vo député ngbanga ti nyen? Parce que ala ye ti wara majorité écrasante na assemblée titene apermettre na ala titene ala sara nyen? Titene ala changer na constitution ndali ti ye ti troisième mandat. Est-ce que ala pensé que ayeke si? Est-ce que vraiment ala pensé que ayeke si? Ala pensé que ayeke mu wa? Ala pensé que gi tongaso azo abaa ala, apika bravo, et puis ala mu constitution ni, ala doroko ya ni ngbii, et puis ye ti ala ni kue ahunzi si? Ayeke difficile. Ayeke ga na asouci. Souci ni ayeke so ala komanse ti baa ni so. Fade e yeke kiri na ndö ni, e yeke sara tënë na ndö ni titene e wara ni. Souci ni ayeke nyen? Ayeke amécontentements sociaux. So laso e yeke vivre ye so aye ni atene militarisation des mécontentements sociaux. Biri na ala kue e yeke sara tënë ti CPC. Zo kue CPC, CPC, CPC. A iri azo kue CPC, CPC. Mais laso e yeke ma tënë ti Mouvement populaire pour le redressement. Atene, ala ma iri Mouvement populaire pour le redressement. Populaire. Donc abaa mbeni si aza mbeni pepe. Fini rébellion so abaa gigi so laa. Lo yeke na même format que CPC. Donc CPC kue ayeke na ndö ti terrain. Rébellion ni so kue ayeke na ndö ti terrain. Et puis ala baa manifeste ni so mbi publier, mbi sara tënë ni lawa ge ndo so. Mbi kiri na ndö ni. Mais zo wa si acréer rébellion so finalement? Ayeke zo wa? Ayeke président Touadéra laa lo créer ni. Seul ye so lo hinga ti sara na ya ti kodro ti e so laa. Seul ye so lo sara ni pendere ti so lo ga na pouvoir, arébellion abaa gigi na be ti ala. Lo laa si lo ga na e sioni gugu, sioni ye so pasa ti arébellion. Lo mu lani pouvoir so, mama Samba-Panza ayeke hon so rébellion ngba ayeke na ya ti kodro ti e. Si laso ahon ndo be ni amu ndo kue so. Lo laa lo ga na ni. Lo laa lo ga na aye so kue na sioni kusala ti lo si arébellion so kue so abaa gigi. Mbi tene na ala na ya ti limo ti mbi, mbi tene nyen? Azo so kue ayeke na ya ti Mouvement populaire pour le redressement, ayeke azo so be ti ala so ayeke adéçu ti pouvoir ti président Touadéra. Ala baa coordonnateur ni ayeke général zo wa? Ousmane. Général Ousmane, lo sara kua na zo wa? Lo sara kua na président Touadéra. Président Touadéra atoka lo comme ambassadeur ti e na Qatar. Général ti brigade. Lo yeke déçu ti président Touadéra. Lo créer rébellion. Na gbe ti lo, gba ti akota azo ti kodro. Gba ti ala paa. Ton ti so ala yeke tene na ni tulululu. Ala kue gi tululu na ya ni. Fade tululu ni so, ala wani ako so, ala lu so, ala yeke ko ni. Amu na mo kodro. Ou tongana ala baa tongana nyen président Touadéra ni abaa tongana, parce que lo peut fa mathématique ni encore ape. Ka ala créer école ti rébellion ma ton ti so. Mbeni ita ti mbi, mbi mu limo na lo, lo za ni na sese. Ala créer na e école spécialisée ti rébellion. Afa aclasse ni nde, ala ti pikango 12-7 o, ala ti pikango kala o, ala ti pikango so, ala ti alangongo na ya ti apopoto ni o, ala ti so. E kue e gue manda école ti rébellion ni. E ga tongaso ala yeke respecter e. Parce que laso mo peut diko mbeti, mo hinga ndo mo wara place na kodro ti e kâ ape. Ou mo hinga ti zi bongo si mo wara place. Mo hinga ti zi bongo, mo ke wara place. Donc mo hinga ti zi bongo ape, mo koli mo wali, mo hinga ti zi bongo ape, mo wara place ape. Ou mo yeke capable ti su bio, mo gue na iri ti zo, ti mu iri ti zo so mo gue tene na président Touadéra mo wara. Sinon ape mo gbu ngombe. Ye so ala ye tene e sara so laa. Donc adéçu ti Touadéra, comme ala hinga lo, ahinga fonctionnement ti lo, ala créer rébellion. Mouvement populaire pour le redressement. Ala ma iri ti zo ni. Général Ousmane, général de brigade Ousmane. Ayeke CPC pepe. Mais na ya ti mouvement populaire so, ye so atoucher mbi, aye ti so e baa rébellion. Est-ce que e na ala acentrafricain so e ge so, peut-être tongana mbi tene tënë nzoni ape, ala recadrer mbi. Seleka aga. Est-ce que ala diko manifeste ti Seleka? Est-ce que ala diko manifeste ti Seleka? Mbi baa lakue manifeste ti Seleka. Adonnées so mbi gi, mbi baa gi so Seleka aregrouper tere ti lo, acréer. Est-ce que ala baa manifeste ti même Lani so a iri ala nyen? Ala so amu président Bozizé si aga alibérateur. E baa manifeste. Même a-UPC na ala so mbi baa manifeste ape. Mais manifeste ti ala so mbi diko ni ayeke programme politique. Ça veut dire que azo so ahinga kodro, ahinga kodro ti e, ahinga pouvoir ti e, laa aduti agbu li ti ala asigi na manifeste so. Programme politique, mais ala gbu ngombe si ala yeke diriger ni. Ça veut dire que président Touadéra, lo gue ngbii, lo créer arébellion so, ague ngbii ala comprendre que titene ala gbu kodro ti e so adiriger ni, il faut ala yeke na vision politique. Et na ngombe na peko ti vision politique ni, parce que a-opposant so atene ti Tiani, ngombe aye oko pepe, gi tënë na tënë so lo yeke doroko ala ngbii. Donc azo ni ahinga lo que mo yeke opposant so mo tene ti mo ayeke gi opposition politique. Mo hinga so ape so lo yeke kungbi mo so. Donc ti ala ni, ala yeke sara opposition ni mais na ngombe. Donc vision politique na ngombe ge si lo na ala peut duti adiscuter. Ala diko manifeste ni ma na ndö ti kerembese ti mbi. Comment ala mu kodro apeut ti diriger, ala gue ngbii asara tënë ti amosoro ti kodro ti e, ceci, cela. Pourquoi? Parce que ayeke azo so ahinga comment président Touadéra atraité lo na agroupe rebelle ama tere ndali ti amosoro ti kodro ti e. Na ndö ti adiamant, alolo, amosoro ti kodro ti e. Comment est-ce que ala yeke spolier ni na ngoi so? Ça veut dire que ala hinga lo. Donc rébellion ti ala so, puisque ala londo na gbe ti gere ti lo kâ, ahinga comment azo ti lo, atransporteur ti adiamant na a-or ni, comment ala yeke gue ayeke ka, ala hinga ni tout. Ni laa ala créer rébellion na amanifeste biani biani. Zo wa laa aga na MPR zo? Président Touadéra. Tongana lo diriger kodro ti e nzoni, MPR abaa gigi. Est-ce que abesoin titene MPR, tongana ye ni aga na lege ni, MPR abaa gigi ape? Mais c'est parce que lo diriger kodro nzoni pepe. Parce que lo wani lo susciter ni, lo wani lo organiser ni, lo wani lo pusu ni. Seule manière titene kodro ti e asigi na ya ti ye so kue ayeke dialogue politique inclusif. Tongana lo yeke koli gbia ti kodro so lo ye kodro ti lo, e gue na dialogue. Amu lege na azo kue titene abongbi ya. Lawa mbi mu cas ti communiqué ti présidence ti Tchad so aza na sese comité préparatoire ti dialogue ti Tchad. Mbi sara tënë ni, ambeni azo adekongo atene, oh, cas ni ayeke similaire ape. Mais cas ti e ni même ayeke grave ahon ti Tchad. Tchad ayeke na armée. Tchad apeut ti tenir na rébellion. Gbia ti kodro ti Tchad ague ngbii lo kui, molenge ti lo agbu ngombe. Ala mater rébellion. Ala iri aRusse laa aga aider ala ape, gi ala wani. Ala tiri tiri ti ala. Pendant 35 ans, rébellion sur rébellion. E na ala kue e hinga so lakue Tchad asara mbeni, organiser mbeni dialogue politique inclusif ape. Asava ape, Déby amu yanga. Lo so lo ga so ayeke turugu, lo peut ti gue lo tiri. Lo peut ti imposer tere ti lo. Mais mbeni leçon ada so e na ala kue e doit tirer ni ayeke na lege wa? Lo décider ti gue na paix, dialogue. Et pourtant lo yeke na azo na gbe ti lo. Et tongana lo décider ti gue na paix na dialogue, e baa na Tchad, a-opposant ti babâ ti lo so depuis 20 ans aquitté kodro akiri. Azo kue, aKedzabo so ayeke na France ge, e baa ala lani ala yeke sara alimo, ala kue akiri. Lo décider ti pika patara en sourdine, e baa même Togo ayeke en train ti sara médiation na gbe ni titene lo pika patara na afrère RDM, azo so tout. Lo za na sese comité préparatoire ti dialogue. Ala baa ni, lo mu plus de place na opposition armée, na senge opposition, na société civile. Parce que lo hinga que na camp ti lo, c'est des acquis. Lo ti sara dialogue, lo yeke gi azo so lo na ala yeke na tënë. Président Touadéra ti sara dialogue, dialogue républicain. Gi azo so lo na ala yeke he ngia ayeke, bi na laa lo na ala, ambeni ague na peko ti lo na Damara ayeke su abio. Gi ala laa si lo ti mu ala tene lo na ala sara dialogue. Lo ye titene kodro ni ague na devant to awe. Mo ke mu azo so mo na ala yeke ma tere ape. Parce que mo ye kodro ti mo, mo hinga que mo ga président ti 5 ans, ti 10 ans. Après mo ke hon, kodro ayeke ngba. Équilibre ti nyen laa mo ke mu na kodro? Mo yeke éternel ape. Tongana lo hon awe, agénération ti lo ahon awe, kodro ni ayeke tongana nyen? Tongana lo ye kodro so. Mais lo na président, ngbene président Bozizé ni so ayeke sara lani kua ni tongana nyen? Ayeke patron ti lo lani. Ala yeke na ya ti KNK. Ala yeke na ya ti apouvoir ti ala na agestion ti pouvoir ti ala. Ye ni so ague ngbi aga so gi tongana nyen? Ala duti, acentrafricain kue aduti, e baa le ti mba e sara tënë. E lu aye ti e, les linges sales se lavent en famille, et puis père. Ti so ague ngbi encore MPR abaa gigi so titene kekereke e sara ni tongana nyen? Azo akpe loro titene azo asouffrir. Ye ni ayeke tongana nyen? Mais même apartenaire so ayeke mu maboko na e so, ala yeke sara tongana nyen? Anginza so kue apartenaire a injecté na ya ti kodro ti e so, résultat ni ayeke so wa? Pour quel but? Nyen laa asi nyen? Nzoni ti nyen laa peuple centrafricain abaa? Panier ti ménagère ti kodro ti e ayeke so wa? Ayeke aye so kue si e doit titene e réfléchir na ndö ni, acentrafricain. Ayeke aye so kue si adoit ti pousse e titene e comprendre. Seul lege so e lingbi ti mu ayeke lege ti paix. Ayeke na lege ti paix. Lo rassembler acentrafricain, y compris afini akundu so abaa gigi, aturugu kpale so abaa gigi, a-MPR so abaa gigi so, lo bongbi azo kue ala londo na ndo, ala gbu ngombe so ngbanga ti nyen? Biri ni na ala ni ma tere nzoni ape. Oui, ala fâché, ala arrêté, ni yeke père de la nation. E duti, zo tout aduti, acentrafricain kue aduti. Afrançais so mbi yeke ma, aMOPEM ayeke tene, aMOPEM, afrançais so ala yeke tene, oui, mo so mo ti sara dialogue ape, abaa mo so ayeke afrançais so ayeke hunzi ka na yanga ti zo tongana lame Gillette. Tënë so MOPEM atene so, acommencé ti be so. Hélicoptère ni ayeke mu président Touadéra ahon na lo. MOPEM mo yeke ngba na le ni. So ayeke avene. Gba ti ahomme politique atene na amara ti afrançais so ala regretter. E ke acentrafricain e ye paix. Ala yeke na tere ti président Touadéra, ala mu alo nzoni wango. Ala mu alo nzoni wango. Afrançais ti ala ti aso ala yeke tene ti tene ti fa lo que ceci, cela so. Jour so akomanse ti be so, français ni mo yeke tene gba, mo ga guguma. E ye ni pepe. E ye paix na ya ti kodro ti e. E ye siriri na ya ti kodro ti e. E baa groupe rebelle ayeke londo. Laso so, même MPR ni, même acentrafricain aye ni pepe. Mais ambeni ayeke daa so gi na ya ti camp ti présidence. Ayeke londo yeke na gbemingo ayeke gi ti mu contact na azo ti MPR. Parce que ala croire encore na président Touadéra ape. Mais officiellement ala yeke fa so ala yeke na lo. Mais MPR aga, ye awara ala. Lani Gbagbo, lo tene ni yeke céder ape tongana ti so président Touadéra ayeke sara so. Acommencé ti bombarder atene ni yeke céder ape. Mais aga ti gbu lo, agbu lo na Bible na ti ti lo. Lo wara Bible ni tongana nyen? Comment est-ce que lo yeke gbu Bible ni encore? Mais pourtant na ya ti Bible so lo gbu so atene na mo, atene mo sara paix na azo. Baa, lo gue ngbii na haie, lo kiri ye ni ayeke tongana nyen? Il faut e duti conscient. Ye so ayeke na tere ti e, e mu ni titene e sara na kua. E mu ni titene e baa. A-ita ti mbi, e ti analyser situation ti kodro ti e, e sara ni froidement. Tënë ti so ayeke ngangu. Tongana e sara ni froidement pepe, ye so ayeke si kekereke laa e yeke regretter. E yeke na kodro use ape, e yeke gi na kodro oko. Ayeke na ndö ti so si limo ti mbi ti laso ahunzi. Ye oko so mbi hunda na ala, atoka mbi salaire ti mbi. Cœur ti fa so ala ma mbi. Cœur ti fa so atënë so mbi tene ague na legeni. Cœur ti fa so tënë ni angba ti tambula. E mu maboko na kodro ti e, e yo kodro ti e na nduzu. E sara ange ita. Merci mingi na ala na salaire ti mbi so ala tokua na mbi. Ala ngba nzoni, ala kangbi limo so, za si Nzapa abata ala. Ala konde azonga ti azo so mbage na mbage so ape, mbi habitué na ni awe. Ayeke gi azo so e na ala yeke hinga tere kue, me ala yeke mu iri ti ndeke si ayeke ga zonga ni. Mbi habitué na ala awe. Ti ti e ayeke gi tënë ti kodro. E konde azo ti ndeke na azonga ti airi ti ndeke so pepe. Ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala, singila. Merci.